English-Afrikaans verb power, make equals. maak, Welcome to Synapse Lingo. Hey you, great to have you here. This podcast is brought to you by Synapse Lingo. Grab more bite-sized lessons at www.synapse-lingo.com. Today we'll lock in the English-Afrikaans pair, make, maak, and super useful past phrases like, you made, jy het gemaak, and, we did. ons het gedoen, Smile, sip something tasty, and let's make maak, it fun. Your goal today. By the end, you'll confidently say the core phrases in real contexts. Ready? Target chunks to master. Make. maak, You made. jy het gemaak, She made. sy het gemaak, It made. dit het gemaak, We did. ons het gedoen, You did, plural. julle het gedoen, They made. hulle het gemaak. Pro tip. Afrikaans past often uses het plus past participle. Het gemaak, het gedoen, Forms fast track. Repeat after me, clear, simple, musical. Make. maak, You made. jy het gemaak, She made. sy het gemaak, It made. dit het gemaak, We did. ons het gedoen, You did, plural. julle het gedoen, They made. hulle het gemaak, Bonus contrast. Make equals. maak, Versus do equals. doen, Mini dialogue. The cake caper. Listen in, then shadow the lines. A. We need a dessert. Can you make it? Make. maak, B. Sure, you made coffee, so I'll bake. You made. jy het gemaak, A. She made the shopping list already. She made. sy het gemaak, B. Perfect, that lamp was too dark, but the new bulb? It made the kitchen bright. It made. dit het gemaak, A. Team update. We did the cleaning. We did. ons het gedoen, B. And you did the decorations, right? To a group, you did. julle het gedoen, A. Look at that table. They made a masterpiece. They made. hulle het gemaak, Drills. Call and response. IQ in English, you answer with Afrikaans. Say it out loud. Make. maak, You made. jy het gemaak, She made. sy het gemaak, It made. dit het gemaak, We did. ons het gedoen, You did, plural. julle het gedoen, They made. hulle het gemaak, Speed round. Make. maak, You made. jy het gemaak, We did. ons het gedoen, Culture tip. Maak versus doen. Tiny tip, huge win. Use. maak, When you create or produce something, make a cake. maak 'n koek, Use. doen, For activities or tasks, do homework. doen huiswerk, Past forms follow the helper, het. het gemaak, het gedoen, Example. We did the homework. ons het die huiswerk gedoen, Not. gemaak,
Quick quiz. Answer fast, then I'll confirm. Q1. How do you say, make? A. Maak. Q2. You made, singular? A. Jy het gemaak. Q3. We did. A. Ons het gedoen. Q4. You did, plural? A. Julle het gedoen. Q5. They made. A. Hulle het gemaak. Challenge and wrap up. Your turn, make it real. Challenge. Say 3 true sentences about your day using these exact English cues plus Afrikaans. Make. Maak. You made. Jy het gemaak. We did. Ons het gedoen. Then add 2 more. She made. Sy het gemaak. It made. Dit het gemaak. Bonus. You did, group. Julle het gedoen. They made. Hulle het gemaak. Thanks for listening. Keep practicing these chunks daily, and visit www.synapse-lingo.com for more lessons, drills, and laughs from Synapse Lingo. You've got this, gone. Maak. Did work.